Peb Hmoob txom nyem ua zog, khwv khwv los tsis txaus noj, tej tus no npaj tab tom yuav mus dai tuag. Tu siab tshaj plaws ua neej nyob khwv li khwv. Khwv tsheej hnub los tsis tau ib qho yuav txaus noj li. Tej sawv daws saib na, tab tom yuav dai tuag. Saib saib yog khi cov ko taw los khi cov dab na. Saib, saib yuav dai qhov twg tuaj ntej. Yuav dai thiab tiam sis mas yog ntshai ntshai khuv xim lub neej thiab tsis xav tuag thiab na. Los tso tseg lawm thiab ib pliag saib yuav dai los tsis dai lawm. Sawv daws soj qab saib tom ntej saib lub neej ho yuav mus li cas. Tsis paub ntshe xyov yuav dai hnub twg li lawm tus no na.